Lelana ihlobo zami egameni likaJesu Kristu waseNazareth. This is Pastor Sbu Masina umntwana. Ngiyabingelela kakhulu ngifisa ukuthi sizwini lenkosi ezwini lenkosi bathandekayo sifunde kafushane sihlabe sihlikize. Ngifisa sifunde uJohn chapter 10 verse 14. uJohn chapter 10 verse 14 ufundeka ngalendlela ngiphethe ngelimi lasekhaya. Mina ngingumelusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Ngithanda nawo amagama mntasekhaya bambana ukuthi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Ake sithandaze. Baba wethu engcwele, izwi lakho labusisa lisalotsho namhlanje kusenjalo lisabusisekile lisesemandleni. Sibusise ngalo egameni likaJesu Kristu waseNazareth, uzambule ngalo. In Jesus name we pray. Amen. Lithi iBhayibheli, mina ngingumelusi omuhle, angisinje umelusi. The Bible, Jesus says la ukuthi mina ngingumelusi omuhle. Angisinje umelusi ngoba uyafuna ukuba umelusi, are ulahlekelwe akana into angayenza, but uyibiza ngomelusi omuhle. Agcine athi ke nasi izinto ezingithinta indaba yami ihleli khona. Ngiyazazi ezami, kuzokala ngathi selfish nyana. Uthi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Ngagamanye amagama kuze uma kwenzeka into ethize nasingathi kuvela amanzi amaningi ayasikhukhula, akekho umuntu ongabiza umuntu angamazi. Ubiza lo maziyo. Nangihlezi duze noThabo la eceleni, uThabo hamba namanzi, uThabo uzobiza mina ngoba uyangazi. Nami ngizobiza uThabo ngoba ngiyamazi. Angikwazi ubiza uDaniel engamazi, angikwazi ubiza omunye engamazi, but uJesu lana uthi mina ngingumelusi omuhle, ezami ziyangazi nami ngiyazazi. Ngamanye amagama angibuza umbuzo singakathandazanga ukuthi wena waziwa ubani. Nkosi yami, wena uwaziwa ubani? It's very important ukucheck empilweni yakho kokuthi bobana bakwaziyo. Bayakwazi ukusabela yini njengomelusi omuhle? Bayakwazi ukusabela yini njengomelusi omuhle? Na ubabiza iline labo lisese right yini? Bangakwazi ukukusiza. Mina kukhona engibaziya abantu, kukhona engibajwayela abantu, kukhona engihambisana nabo abantu, kodwa kunomelusi ngaphezulu kwaloko. Nginomelusi omuhle. Umelusi ufinyelela nalapho abanye bangafinyeleli khona. Ngiyamthanda umelusi ngoba umelusi akanavalo, nala kunedanger khona umelusi uyangena yohlenga. My God, kodwa abantu bafinyelela lana sebasabeleza impilo, but umelusi akanamsebenzi neyakhe impilo, anene yakhe njalo impilo. Unomsebenzi nempilo yalemvu eyagekile laphana, yalemvu ebambekile. Umoya kamelusi loyo, umoya kamelusi. Umelusi uhamba nalapho kuthiwa kungenwa khona umoya kamelusi lo. Noma dangerous kangakanani lana kumele umelusi ayokukhipha khona. Umelusi unesibindi sayokulanda la uvaleleke khona. Injongo yomelusi ukukuhlenga. Hey, injongo yomelusi ukuthi ahlenge wena. But ibamba lokhu isihlobo sami ukuthi uma uhlengiwe umelusi, umelusi akakukhumbuzi. Nkosi yami, umelusi akakhumbuzani kokuthi solo ngakhipha lapha nami cishe ngafa. Umelusi, excuse me, umelusi akakhumbuzani. But abantu bangaletha usizo awusakwazi nokunyakaza ngoba usizo lwabantu luyakhuluma. Kodwa usizo likamelusi, kodwa usizo likamelusi noma umemeza kukuphi noma isimo sinjani, yena umelusi uyakuzwa. Nkosi uJesu, umelusi ukuzwa nalapho abanye bangakwazi ukuidentifya ukuthi leli iphimbo likabani, but umelusi uyalizwa iphimbo lakho ngoba ungumelusi omuhle. Wena uweluswa ubani? Uweluswa ubani?
kunalapho kufinyelela imali yakho locabanga ukuthi kwenzela izinto khona iphela khona. Kufikelele la wazi abantu khona abantu bangasafinyeleli ekutheni kokuthi bakwesize, but kunomelusi namhlanje omuhle umelusi. Sihlobo sami, kunomelusi omuhle angathi nalapho sowuqakeke kanjani. Kunomhlabeleli bese ucula kudala othi cha angigedwa, ushilo wathi angeke angishiye. Aphinde futhi umhlabeleli emphasize athi cha angingedwa, yena ushilo wathi angeke angishiye. Ngizothi mina namhlanje ebusuku nakulesi simo esikuso bantwana besekhaya, ukhona umelusi omuhle. Inkinga wena weluswa ubani? Abantu beluswa abafundisi, abantu beluswa abapostoli, abantu baluswa abobhishophu. Ngithi usizo lwabobhishophu luhamba liphelele. Njengamanje bazonestress emakhaya, bakhona abanganakudla ngenxa yokuthi mhlambe laba babasizayo abakwazi ukufinyelela kubo, laba babasizayo abakwazi ukuza kubo ngenxa nabo basaba ukugula. But kunomelusi ongalula isandla, kunomelusi ongadlula noma kuvaliwe, kunomelusi ongakuthatha akubeke kwenye level lapho bathe wena usanani. Abantu baxakekile ukukubona ukuthi kodwa ubani uyophila ngani, ngoba ubani sesaba amasotsha abazi ukuthi kanti wena usizo lwakho luvela phansi lena phezulu kumelusi. Kunomelusi oqaphile owazi iphimbo lakho nawukhala uvele fike esabele. Ngizothanda ukukutshela sihlobo sami ukuthi provision nalapho kuyisasovela, noma uqakeke kangakanani, noma abantu babuza ukuthi kanti ubusibani kaziyophila ngani, kanti uyoyenza kanjani, abazi kokuthi kunomelusi omuhle oyiqaphile impilo yakho, kunomelusi omuhle okubhekile wena kokuthi hayi lona hayi wena, but ubambile ngesandla ukuqaphile. Omunye uyazibuza ukuthi awu lamalanga nawaphela, nawo amalanga ahamba, kanti ngenza ngani? Ngizosho ukuthi kunomelusi okubukile sihlobo sami, noma ubona ngathi konke kuyaphela, umelusi usazoprovide. Umelusi yena okuthathayo okusemadlelweni, akusuwe ozisayo emadlelweni, but kuhamba wena ku-direction yokamelusi. Umelusi okuhambisayo, umelusi okuphushela. Uyazazi indawo lapha kunokudla khona, uyazazi indawo lapha yokuphuzisa khona amanzi. Thatha umelusi, hey, thatha umelusi sihlobo sami. Iba nomelusi empilweni yakho. Ake ngithandaze namhlanje umelusi uJesu. Na ungana Jesu usengozini, na ungana Jesu usengozini, na ungana Jesu usengozini, kuyafiwa. You need Jesus. Abe umelusi omuhle phezu kwempilo yakho. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, ngiyamthandazela umntwana wakho omunye uNkulunkulu phakathi kwenhliziyo yakhe. Uyavuma ukuthi wena ungumelusi omuhle, uyakudinga namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngiyathandaza phezu kwakhe impilo, phezu kwakhe umndeni, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Msize in the mighty name of Jesus. Ngiyabonga Nkosi ukuthi babusekile bengena, babusekile bephuma, baphephile bephuma, baphephile bengena, bavikele nakulo mkhuhlane in the mighty name of Jesus. Father, we pray thina sonke sothi amen ngamandla. This is Pastor Sbu. God bless you bantwana benkosi. Phephani, siyanithanda, siyanikhulekela. Sinomelusi omuhle, ongadelani, onamandla, Jesus Christ. Ngiyabonga mina.